Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi zidni ilman, Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Amin ya rabbal alamin. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, seperti mana yang sedia maklum, hari ini kita berada pada penghujung bulan Dzulqa'dah dan besok tepatnya bermula daripada petang nanti ketika matahari terbenam, kita telah memasuki bulan Dzulhijjah. Hanya sekadar ingatan bagi kita semua di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Imam At-Tirmizi, Imam Abu Daud, Ibnu Majah, dan masih ada yang lain, bersumber daripada sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin al-amalus salihu fihinna ahabbu ilallah min hadhil ayyamil ashar." Tiada hari-hari yang amalan saleh atau beramal saleh pada hari-hari tersebut paling Allah suka, paling disukai oleh Allah, melebihi daripada beramal soleh pada 10 hari. Tepatnya 10 hari yang pertama daripada Dzulhijjah. Daripada yang zahir hadis ini,
dapat difahami, amal soleh yang paling disukai oleh Allah, amal soleh yang dilakukan pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Faqalu, lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, wala jihad fisabilillah? Adakah keutamaan beramal soleh pada 10 hari pertama bulan Hijrah itu melebihi di atas jihad fisabilillah? Maknanya jihad fisabilillah masih kalah utamanya? Mengejutkan sekali baginda menjawab, walal jihad fisabilillah. Ya. Dan tidak pula jihad fisabilillah. Artinya jihad fisabilillah pun masih tak mampu mengalahkan keutamaan beramal soleh pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dalika bisyai. Kecualilah orang lelaki yang keluar dari rumah membawa hartanya, dirinya, untuk berjuang di jalan Allah itu, dan dia tidak mendapat semua itu kembali walaupun sedikit. Artinya tewas di medan perang. Hartanya habis, jiwa raganya pun tidak balik karena tewas dalam peperangan. Bermaksud kecuali dia mati syahid. Allahu Akbar. Saya ulangi, dari zahir hadis ini, hanya mati syahid sajalah amalan yang melebihi keutamaannya daripada beramal soleh pada 10 hari pertama Dzulhijjah. Selain mati syahid, masih kalah utama. Hadis ini benar-benar yang memberikan galakan kepada kita. Benar-benar memberikan motivasi kepada setiap kita untuk beramal. Apatah lagi Nabi tidak tetapkan amal apa. Asal amal soleh. Boleh jadi orang berpuasa. Boleh jadi orang sholat sunat. Boleh jadi orang bersedekah. Boleh jadi orang zikir. Boleh jadi orang belajar. Boleh jadi kalaulah boleh diringkaskan. Sedekah hari ini. Baca Quran hari ini. Belajar hari ini. Ya besarlah fadilat dia. Besarlah ganjarannya yang Allah sediakan. Jika dilakukan dengan ikhlas. Tapi jika kita melakukan semua itu pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah, bermula besok lah inilah. Sama-sama belajar, amalnya sama-sama, dan sama-sama belajar, sama-sama hanya baca Al-Quran, sama ada qiyamul lail, sama-sama bersedekah, sama ada berpuasa. Yang dilakukan pada 10 itu lebih arsukai. Ya, Allah, Nabi takkan amal soleh, apa bentuknya? Terpulang, asal ia amal soleh. Bukankah ini kelapangan? Ini kelapangan, ini keluasan Allah. Nabi bagi wus'ah. Jadi bila Nabi bagi wus'ah ini, jangan disempitkan.
Sehingga orang akhirnya bincang makin sempit, akhirnya tidak beramal. Masanya hanya habis untuk mempertahankan pendapatnya dan seterusnya dan seterusnya. Hadis ini sebenarnya memberikan kemudahan. Kemudahan. Al-amalus soleh. Dan hadis yang lain daripada Ibnu Abbas juga, yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Darimi. Baginda bersabda, "Ma min amalin aska indallah azza wa jal wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi ashril adha." Tidak ada amalan yang lebih mulia di sisi Allah, lebih besar pahalanya daripada kebaikan yang seseorang lakukan pada 10 hari Adha. Ya, bulan Dzulhijjah lah. Seperti mana saya tadi, ini hanya ingatan, karena saya yakin semuanya sudah tahu. Ya, tawasau bil haq, tawasau bis sabr. Tidak. Bahkan sedikit pun saya tidak berniat untuk memberitahu, karena saya yakin semua jamaah sudah tahu. Saya itu hanya ya tawasau bil haq, tawasau bis sabr. Mudah-mudahan kita memanfaatkan. Ya, dia setegas ini, Nabi benar-benar memberikan kelapangan, keluasan, sesuai dengan kelapangan seseorang itu. Oh, orang itu kelapangan untuk melakukan amal soleh, katalah berzikir. Ya silalah. Nampaknya saya kalau disuruh qiyam mulai susah lah, sebab saya gini. Habis apa yang boleh? Saya mungkin baca Quran, sila. Oh, kalau nak baca Quran, nampaknya susah sebab saya mata tak begitu sehat. Mata nampak tak begitu terang. Baca pun nampak macam, ya tertatih-tatih macam tu. Ya. Habis apa yang awak yang mungkin boleh buat? Ya, mungkin zikir lah. Zikir mungkin. Ya sila, zikir. Wah, zikir nampaknya perlu masa lah ini. Mungkin saya nak amal apa ya, mungkin bersedekah. Sila, Anda punya kelebihan harta benda. Bukankah al-amalus soleh itu sangat luas cakupannya? Itulah. Sehingga, saya kata ayat ini, hadis ini, memberikan keluasan. Bergantung pada masing-masing. Bagi dia lebih ini, yang lebih mampu, bagi dia bersilah. Allah sendiri akan menilai. Asal amal soleh ya. Dan pekerjaan amal soleh sangat luas. Tolong dikaji semula definisi amal soleh yang sebenar. Sebab kadang-kadang ada semacam ya diperkecil, dipersempit maknanya. Bila amal soleh mesti ritual. Ini susah sikit. Disebut amal soleh aja mesti amalan ritual. Bagi dia itu terlalu sempit. Definisi seperti itu terlalu sempit. Pembatasnya terlalu sempit. Yang dimaksud amal soleh itu maknanya mesti amalan-amalan, ibadah-ibadah yang bersifat ritual. Ya, solat ke, zikir ke, puasa ke, Allah Akbar. Betul, itu semua amal soleh. Ritual itu termasuk amal soleh. Tapi janganlah amal soleh itu hanya merujuk pada ibadah-ibadah ritual. Lihat dalam hadis-hadis sebelumnya yang telah kita pelajari. Bagaimana seorang pergi di jalan, nak ingin menemui saudaranya, jauh di kampung yang berbeza. Tak ada niat lain kecuali karena sayangnya pada saudaranya sesama Muslim. Ujung-ujung apalah Nabi suruh, zuru, ziarah. Allah tahu niat hamba ini.
semata-mata menjadi kawan karena Allah. Karena tidak lain. Karena dia Muslim, sama-sama Muslim. Allah mengetahui niatnya. Allah suruh malaikat untuk pergi menemui orang ini dan bukan menghadang istilahnya ya. Ya macam buat roadblock lah. Allah suruh para malaikat buat roadblock, sekatan jalan yang dilalui oleh orang itu. Setelah ditiada, ya malaikat menjelma jadi bentuk manusia yang boleh dilihat oleh orang itu, dah boleh bercakap. Berlakulah dialog. Dari mana awak, dari nak ke mana awak, sana jumpa ni, jumpa kawan ini. Apa pasal nak jumpa kawan, adakah ada keperluan? Oh tidak, mungkin awak nak cari pinjaman wang. Oh tidak juga. Oh barangkali awak pergi kerana berkunjung tempoh hari, bulan lepas dia berkunjung rumah awak. Juga tidak. Atau mungkin nak bincang perniagaan. Juga tidak. Atau barangkali awak mungkin nak meminang anak dia untuk dijodohkan dengan anak awak. Juga tidak. Bukan tidak boleh pergi berbincang, boleh. Tetapi orang ini tidak punya keperluan apa-apa kecuali kerana cintanya, rindunya kepada sesama Muslim. Sayangnya pada orang itu. Allah tahu itu semua ya. Jadi Allah suruh malaikat tanya itu semua, Allah sudah tahu. Itu dalam hadis sahih. Betul tak ada niat lain kecuali itu? Ya. Apa kata malaikat? Allah suruh aku beritahu kamu. Huwa yuhibbuk kama tuhibbuh. Allah suruh aku beritahu kamu bahwa Allah saat ini telah, sedang, dan terus menyayangi dan mencintai kamu. Sebagaimana cintamu kepada saudara kamu. Tengok. Ziarah kawan semata-mata karena Allah. Dapat mahabbah Allah. Itu amal soleh ke bukan macam tu? Amal soleh. Hadis sahih, mas sekalian. Itulah, ya mungkin orang itu kalau dikatakan disuruh bersedekah, berwakaf, mana ada uang. Dia mungkin hidupnya susah. Maka amal soleh yang boleh dilakukan, tentulah bukan bersedekah. Madinah ada perempuan tua. Nak berjuang fi halbi jihad tidak wajib. Nak sedekah miskin. Nak mengajar Al-Quran, dia bukan ahli Al-Quran. Itu macam mana? Nak meriwayatkan hadis daripada Nabi, dia tidak punya keahlian. Cuba macam mana? Akhirnya dia tidak mau mensia-siakan tenaga dan masanya membersihkan kawasan masjid Nabi, suka, rela, tanpa ada yang menyuruh, tanpa ada apa-apa upah. Karena baginya, ya itulah yang boleh dilakukan. Selagi masih ada kudrat, tenaga, peluang, dia akan gunakan. Apa yang dilakukan? Memastikan kawasan Masjid Nabawi bersih. Bahasa sekarang, ya ini tukang sapu lah. Tukang sapu itu je lah. Sederhana kan yang dilakukan? Sahabat pun tak kisah, taklah menganggap orang hebat. Ya, ada lagi pula dah berumur, perempuan pula. Dan apa ya istilahnya? Ya karena pada waktu kan perempuan biasanya kurang menonjol ya di ini. Minta maaf kalau dalam bahasa kasarnya, sahabat-sahabatnya agak cenderung meremehkan lah. Sehingga ketika meninggal, tak beritahu pada Nabi. Nabi baru perasan, mana perginya perempuan yang selalu ini. Tanya sahabat, oh dia meninggal ya Rasul. Kalau iya pun kenapa tak beritahu aku? Nabi agak kecewa dengan sikap sahabat. Kecewa karena kenapa tidak beritahu Nabi, seakan sahabat menganggap, ya tak perlulah, lagi pula kan kerjanya hanya macam tu, bukan besar sangat. Amal yang dilakukan bukan besar sangat, kalau dianggap berjasa pun apalah jasanya. Mungkin jadi ada semacam merendahkan. Kecewa Nabi.
Nabi minta sahabatnya, tolong tunjukkan aku di mana kuburnya. Dia hantar. Sahabat hantar Nabi pergi kubur orang itu. Nabi sholat di situ. Ya, sholat jenazah maksudnya. Di situ menyolatkan. Dan Nabi berdoa. Subhanallah. Kalau seorang kekasih Allah, Khatamul Anbiya wal Mursalin, Al-Ma'bud Rahmatil Alamin, manusia yang pernah mi'raj ke Sidratul Muntaha, kalau dalam bahasa sekarang, sanggup membatalkan semua komitmen. Semata dan harus dikubur. Kamu sholatkan, dan kemudian doa. Apakah itu bukan bukti nyata bahwa amal perempuan ini masih hidup, yang orang lain menganggap amalan kecil karena hanya tukang sapu, tapi oh ini bukan kecil, ini amalan yang sangat besar. Itulah amal soleh yang mampu dilakukan oleh orang tadi. Kalau buat sudah yang lain, ya mungkin tak mampu lah. Saya kata, untuk sedekah banyak-banyak mana ada duit? Untuk qiyamul lail panjang-panjang, manalah lutut kuat. Begitulah yang katakan. Jadi hadis yang memberikan ruang yang luas, tolong jangan dipersempit maknanya. Sehingga setiap orang mukmin pasti punya peluang untuk memanfaatkan 10 hari pertama. Sebab kalau jamaah sempit kan katalah, oh dia mesti puasa umpamanya. Ya kasihan yang tak mampu. Oh mesti bersedekah. Ya kasihanlah yang tak mampu. Itulah maksud saya. Jadi ajar agama yang disampaikan oleh Nabi yang memberikan ruang yang luas. Dan setiap orang punya peluang. Merasa bertuah karena Nabi beritahu itu, jangan peluang itu sampai sehingga yang pun, alah, saya tak boleh buat apa, awak okeylah. Awak bolehlah, saya sedihlah peluang macam ni. Tengok akhirnya itu. Ya yang boleh pergi haji ya. Yang tak boleh. Bertuahnya lah awak. Ingat, ini bagi saya sangat penting memahami seperti itu. Jemaah sekalian, tadi sekalian saya ingin sekadar mengingatkan sahaja untuk diri saya sendiri, buat apa saja, ya, asal ianya amal soleh. Asal ia amal soleh. Jemaah sekalian, mari kita teruskan pengajian hadis kita hari ini, dan tempoh hari kita telah pelajari hadis Nabi yang berkaitan dengan larangan marah, ya. Larangan marah sudah, kemudian hadis yang ke 1521 yang terakhir, larangan, kalau dalam bahasa modernnya nih, larangan menyalahgunakan dana awam. Betul ya? Itu hadis yang terakhir. 1521. Itu saya beri tajuk larangan menyalahgunakan dana awam. Dalam bahasa sekarang lah. Satu di antara maknanya. Itu sudah ya. Itu sudah. Sebab hadisnya sangat jelas sekali. Nah, Rasulullah SAW bersabda, memberikan ingatan dan amar yang sangat keras lah kepada sekalian umatnya. Sekalian umatnya. Khasnya tentunya lah orang Islam. Sebab kalau orang kafir memang dah dari awal-awal tidak lagi meyakini akan ajaran Nabi. Hadis daripada Khawlah bin Qais itulah. Ya, Nabi bisa inna rijalan yatakhawadun fi malillah bighairil haq. Walahumun nar yaumil qiyamah. Sesungguhnya orang yang menggunakan harta Allah dengan cara yang tidak betul, maka bagi mereka adalah neraka pada kiamat. Baik, yatakhawadun itu sebetulnya makna yang asal bukan menggunakan, ya mas sekalian.
Yatakhawwadu daripada khawdad, khawdun, itu makna asalnya jadi al-masyu fil ma, berjalan di atas air. So itu secara pribadi saya memilih makna yatahawwadu itu maknanya menyalahgunakan. Menyalahgunakan. Bukan menggunakan ya, menyalahgunakan. Ya kan? Saya tambahkan sedikit penjelasannya hadis ini, bahwasanya sebagaimana yang kita maklum dalam hadis Tirmidzi yang dinilai sahih oleh Nasruddin Albani, baginda bersabda, la tuzulu qadama 'abdin yaumil qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Tidak akan berganjak kedua tapak kaki anak Adam pada hari kiamat sehingga ia ditanya tentang 4 pertanyaan. Pertama, satu di antaranya dari 4 itu yakni wa'an, berkaitan dengan hadis ini ya. Satu daripada 4 itu wa'an malihi, ditanya tentang hartanya, min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Yakni ditanya tentang hartanya, dari mana ia dapat, dan di jalan apa ia gunakan, ia belanjakan. Ini bermakna, kalau umur hanya ditanyakan satu saja, untuk apa? Jika ilmu ditanyakan satu saja, dimanfaatkan untuk apa? Tetapi, jika ia nikmat harta, pertanyaannya 2, depan belakang ditanya. Dari mana dapat, ke mana kau gunakan. Sehingga ada istilah tentang harta ini, ya, tentang sebelum dan sesudah. Sabiqon walahikon. Katanya sabiqon walahikon. Sebelumnya ini cara memperolehnya. Betul ke tak betul, merugikan orang atau tidak, sebenarnya itu hak dia atau bukan. Bila itu lulus, 100% halal, tanya lagi. Digunakan untuk apa? Begitulah beratnya sebenarnya berkaitan dengan harta benda. Sebab itulah, walaupun ia sangat berat, tetapi ramai umat manusia akhir zaman ini tidak peduli kepada benda yang sangat serius ini. Kalau boleh digunakan istilah, dari sekian banyak 4 pertanyaan di akhirat nanti, katanya dalam hadis inilah, yang paling banyak pertanyaannya, yang paling berat bertanggung jawabannya, yaitu tentang harta. Karena dari mana dia dapat, kemana ia belanjakan. Malangnya, sesuatu yang sangat serius, yang pertanggungjawabnya tidak ringan, sangat berat di akhirat ini, akhir zaman ini dianggap perkara remeh dan kecil. Sehingga Rasul SAW, contohnya dalam hadis Abi Hurairah, yang dirawikan oleh Imam Al-Bukhari, baginda Nabi SAW bersabda, ya'ti 'alan nasi zamanun, akan datang ke atas umatku satu masa. Akan tiba satu masa ke atas umatku. So, mana pada masa Nabi bersabda ini belum tibalah masa itu. Nanti, mungkin pada zaman selepas Nabi, mungkin pada zaman tabi'in, mungkin pada zaman kita sekarang. Tak tahu mula bila. Pada masa itu, Nabi kata, la yubalil mar'u ma'akhoda minhu. Seseorang sudah tidak peduli. La yubali itu tak kisah, tak peduli. Ma'akhoda minhu. Apa yang dia ambil. Dia dapat dari mana, betul ke tak betul, halal ke haram, sah ke tak sah, ada hak ke tidak, tak peduli. Janji dapat. Bayangkan. Amilnal halal, amal haram. Sama ada dari sumber yang halal atau yang haram. Tak kisah, yang penting dapat. Janji dapat.
Nabi pernah beritahu 1400 tahun yang lalu, 1400 tahun yang lalu. Akan tiba masa terhadap umatku, di mana pada masa itu ramai umatku yang tak kisah. Tak kisah langsung. Berkaitan dengan macam mana nak dapat harta benda, macam mana nak gunakan harta benda. Menakutkan sekali. Rasa-rasa yang maksudnya kalau kita dengan hati terbuka, ikhlas, fikiran terbuka, yang petunjuk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis ini rasa-rasa Nabi baru sampaikan minggu lepas. Rasa-rasa Nabi barulah bersabda minggu lepas. Karena hadis ini benar-benar terbukti pada zaman kita sekarang. Terbukti. Manusia berlomba-lomba karena mereka dijangkiti penyakit takatsur. Penyakit yang menjangkiti namanya takatsur. Alhaakumut takatsur. Berlomba-lomba untuk mendapatkan sebanyak yang boleh dan nanti bangga dengan apa yang dia capai. Itu nama takatsur. Tafakhur bi kathratin ni'am. Sehingga tak kisah. Tak kisah. Halal ke haram. Puncanya apa? Adamul khauf wal haya' min Allah. Karena rasa takut kepada Allah sudah lama hilang. Rasa malu pada Allah sudah lama terkubur. Kalau orang rasa takut pada Allah sudah tidak ada, malu pada Allah sudah terkubur, tinggal satulah, takut kepada manusia, penguat kuasa undang-undang, malu kepada masyarakat. Tapi hari ini dua ini pun sudah. Pada Allah sudah lama tak takut, pada Allah sudah lama tak malu, hilang rasa malu. Kepada manusia, takut apa, undang-undang kita buat, undang-undang nanti boleh ginilah, tengoklah, gini kepala. Rasa malu tidak ada. Orang dia berarti bersalah, dia berarti mencuri, dia berarti rasuah, boleh senyum-senyum, bayangkan. Boleh lambai-lambai, bayangkan. Dia berarti bersalah, kemudian masuk penjara, atau keluar penjara, boleh. Dan dengan gagahnya ketika wartawan interview dia, coba, itu berlaku di mana-mana. Patutlah Nabi bersabda dalam hadis Ibnu Mas'ud, inna mimma adrakan nas min kalbudua al-aula. Sungguh termasuk kalam nubuah. Termasuk kalam nubuah, kenabian. Di dalam tastahi fasna masita. Bila awak tak malu, buat ajalah apa awak nak. Nabi kata. Artinya orang sanggup melakukan apa saja, puncanya sudah hilang sifat haya kepada Allah sudah lama hilang, takut pada Allah sudah hilang, kepada manusia pun sudah mulai hilang. Alah, semua orang buat apa? Kenapa mesti takut? Kenapa mesti malu? Semua orang buat. Ini sekarang. Dan itu banyak melanda di dunia. Okeylah kalau itu melanda di barat, katalah orang kafir. Ya kita tak heranlah. Tapi kalau itu melanda masyarakat Islam, negara yang mayoritas Islam, malangnya di negeri-negeri yang bukan Islam, takut kepada undang-undang, patuh kepada undang-undang itu sangat tinggi. Malu kepada manusia bila buat salah itu sangat tinggi. Di Jepun, di Korea itu kan, kalau ada pegawai kerajaan tinggilah dia mungkin barulah disakit salah atau mungkin anak buahnya salah, letak jawab dan merasa bertanggung jawab. Soal ini punca dia. Menakutkan sekali. Al-hirsu 'alal muktasib asri. Yang kedua karena keinginannya yang sangat kuat.
untuk mendapatkan sesuatu yang diinginkan dengan pantas dan cepat. Ini sebab kedua. Kenapa orang sanggup tak kisah layu bali? Kata Nabi layu bali, tak kisah. Halal ke haram tak kisah. Pertama kali tadi hilang rasa takut dan malu pada Allah dan juga kepada manusia. Undang-undang apalah. Oh, semua bolehlah asal kita tahu celahnya, boleh. Yang kedua, keinginan yang sangat kuat untuk mendapatkan apa yang diinginkan dengan pantas dan cepat serta mudah. Sebab yang penting dapat, ada pula peluang untuk mendapatkannya dengan pantas, dengan cepat. Kenapa ambil jalan yang susah? Yang patah ada, dah lagi banyak. Nyata Bani Israel diuji apa? Ikan oleh Allah disuruh. Semua ikan yang ada di air disuruh oleh Allah hari Sabtu, semua muncul. Timbul di permukaan air. Dan pada masa sama, hari Sabtu dilarang mereka oleh Allah untuk pergi mancing, cari ikan. Tangkap, coba. Ini kalau aku tangkap, senang. Nak tangkap, senang, dapat banyak. Tapi haram. Tunggu hari lain, susah. Nak dapat susah. Kalau dapat pun sikit. Inilah ujian yang daripada dahululah hingga sekarang. Dan orang tak sabar-sabar. Janji dapat. Maknanya alhamdulillah. Dan tak kalah penting punya karena at-tama'u wa adamul qana'ah. Tamak dan tidak ada sifat hidup qana'ah. Merasa dirinya tidak diperlakukan adil oleh Allah. Kenapa? Saya yang sepatutnya lebih layak berbanding dia. Dari segi pendidikan lebih tinggi, dari segi peluang lebih ini. Kenapa saya? Melihatnya yang lain. Tamak dan tidak ada qanaah. Ya yang pastilah. Yang pasti ini kena al-jahlu. Kejahilan dan kebodohan. Kejahilan dan kebodohan. Sebab itulah, saya ingat sekali, kalau hadis ini kita fahami secara lebih terbuka, ya mas sekalian, rasa-rasanya, ya Allah, minta maaf tidak berlebihan. Tidak berlebihan. Kalau kita katakan, salah satu yang dimaksud oleh Nabi dalam hadisnya yang saya bacakan tadi, akan tiba masa pada umatku di mana orang itu tak kisahlah tentang harta halal ke haram, tak kisah, janji dapat. Tak berlebihan kalau kita katakan yang dimaksud oleh Nabi masa dah tiba itu jangan-jangan masa kita sekarang ni lah. Yang sudah beberapa tahun, mungkin beberapa dekat sebelumnya ni lah. Yang melanda dunia Islam kan mana kisahnya? Allahu Akbar. Ada yang tidak, ya mungkin rasuah itu ketara sekali jahatnya. Ada yang suruh barang, timbun barang. Supaya nanti supply kurang, demand lebih, lalu dikeluarkan dosa. Yang nasib baik kita tidak diajar teknologi yang canggih-canggih. Di kafir, mempunyai kemahiran teknologi canggih hingga telur pun telur palsu dibuat dari plastik. Beras plastik. Subhanallah. Dalam jual beli, bila sudah ada menipu, walah diancam oleh Allah. Orang jual beli, orang bertransaksi, mana orang yang bermuamalah, yang ingin saling mendapat keuntungan, tetapi dengan cara merugikan. Itu mutafif namanya. Mutafifin kan? Mutafifin jangan hanya diartikan orang yang berniaga saja. Bila jual, barangnya dikurangi, timbangannya. Bila beli, bukan hanya itu saja. Muamalah antara dua orang yang masing-masing tentulah ingin keuntungan. Tetapi masing-masing
berusaha untuk merugikan pihak lain, ingin untung sendiri. Itu termasuk mutaffifin. Jual beli, sewa menyewa rumah, pajak gadai. Sebenarnya saling menguntungkan tarodin. Termasuk minta maaf. Kalau jamaah katalah pergi di kerja di syarikat apa macam tu. Perjanjiannya, kerjanya ini. Masuk kerja jam sekian hingga balik jam sekian. Gaji 1 bulan sekian. Setuju? Setuju. Nah, itu kan saling menguntungkan. Syarikat perlukan kita, tenaga kita perlukan wang, gaji. Kan saling memerlukan. Transaksi yang saling memerlukan. Tiba-tiba kita inginkan keuntungan yang upah yang disepakati yang banyak, tapi dengan merugikan pihak syarikat. Contohnya, datang kerja selalu lewat. Balik kerja terlalu cepat. Lunch break sebetulnya hanya 35 menit, 1 jam setengah. Menggunakan pelbagai kemudahan syarikat untuk kepentingan pribadi. Bahkan kemudahan macam handphone lah, faksimili lah, apa. Itu semua untuk memudahkan kerjanya. Digunakan pula untuk peniaga apa tu? MLM. Saya tidak tahu itu. Itu termasuk mutaffif ya mas sekalian. Mutaffifin itu termasuk itu. Sebab mutaffif, yakni adanya 2 orang yang saling bermuamalah. Berinteraksi, bertransaksi yang tujuannya saling mendapat keuntungan. Jual beli, yang menjual pun untung, yang beli pun tidak rugi. Itu namanya tatfif. Orang pinjam meminjam, yang meminjam pun tidak rugi, yang berpinjam pun juga beruntung. Sewa menyewa, termasuklah bekerja. Kerja di rumah B, jadi pembantu rumah. Kerjaan diberitahu ini, dan ini. Hujung bulan gajinya sebulan sekian. Bila si pembantu tadi, punya rumah tadi bekerja sebagaimana perjanjian yang diarahkan, dan dapat gaji, Masya Allah, halal, dapat pahala. Bukan hanya dapat duit saja. Tuan rumah, majikan, bila memberikan gaji sesuai dengan yang dijanjikan, karena si pembantu telah melakukan kerja sesuai yang telah diberikan, halal, saling menguntungkan. Tapi coba kalau saling menipu. Pura-pura je rajin, pasal tengok ada majikan. Tapi kalau majikan tak ada, tidur je dia. Dipakainya segala kemudahan yang ada di rumah. Mutaffif. Orang itu dosa. Majikan demikian juga. Budak itu dah kerja bukan baik-baik. Tapi gajinya disimpan, ditahannya. Dibagi separuh tiap bulan, ditahan. Sampai dia terpaksa menuntut. Bagaimana orang bekerja yang gaji yang jadi hanya terpaksa menuntut. Macam orang minta sedekah. Itu dosa itu. Faham ya? Inilah yang nanti sangat berat sekali pertanggungjawabannya di akhirat. Termasuk yang berat benda macam ini. Saya tak kata, kita yakin bahkan orang tak solat pun pertanggungjawabannya berat. Ya, orang tak solat pertanggungjawabannya dosa. Ya, dosa besar. Tapi tahu tak jemaah sekalian? Solat dosa besar. Menyalahgunakan ini tengah hantar pun dosa besar juga. Agama mengajar kita. Orang tak solat dosanya kepada Allah. Jadi bersifat etikal. Bila dosa yang berkaitan dengan ini, muamalah, nih, dosanya hablum minan nas. Sebab horizontal. Untuk mendapatkan pengampunan daripada dosanya, dosa kepada Allah ini relatif lebih mudah. Saya tak kata mudah ya, relatif lebih mudah bila dibandingkan dengan memohon mendapat pengampunan bagi dosa-dosa yang ini. Tapi Allahu Akbar.
Ya, alhamdulillah kalau bulan Ramadan nak cari orang yang tak puasa mungkin susah. Walaupun sebenarnya ada, tapi menyurut-nyurut kan. Dan mungkin jumlahnya pun tidaklah ramai. Maksudnya tidak ramai berbanding yang puasa lah gitu lah. Orang sholat, alhamdulillah. Yang tak sholat, ya jarang kita. Adalah nampak. Walaupun jumlahnya tentu ramai juga. Tapi relatif ya tidak seramai yang sholat. Dan mereka rasa malu bila orang tahu dia tak sholat. Mereka malu bila orang tahu dia tak puasa. Tapi coba bab ini. Bab dapat harta haram, membelanjakan dengan cara yang haram. Mana ada rasa segan silu. Ini yang Nabi dah bayangkan dah. Nabi bukan meramal ya. La yubali. Orang tak kisah. La yubali tak kisah. Dalam bahasa kausalnya sudah hilang rasa takut, sudah hilang rasa malu. Sehingga tak kisah. Orang cakap apa pun, akak lah. Nanti penat berhenti dia. Bukan aku seorang. Aduh. Inilah saya katakan hadis yang seakan-akan Nabi baru bersabda minggu lepas. Perlu diambil berat. Karena ini penting sekali. Ingat ya, Islam diturunkan untuk kepentingan kita kan? Atau untuk kepentingan Allah? Islam dengan pelbagai peraturan pada alif dan ya. Alif hingga ya. Allah turunkan ini untuk kepentingan, manfaat, kebaikan kita atau untuk kepentingan dan manfaat kebaikan Allah? Untuk kita. Bukan untuk kepentingan Allah. Allah sediakan perangkat yang luar biasa canggih dan lengkapnya ini. Manfaat bagi kita. Biar dunia menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sekarang jika Islam sudah berumur 14 abad, 15 abad. Dan umat Islam tentu sudah silih bergenerasi. Tetapi keadaan masyarakat belum baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya maknanya manfaat yang diperoleh oleh orang Islam daripada beragama dengan beragama Islam belum sepenuhnya lah. Belum sepenuhnya. Sebab Islam itu manfaatnya kebanyakan untuk kita. Minta maaf jangan sampai nanti gaya hidup orang Islam, gaya hidup bekerja orang Islam, gaya berkaulan orang Islam sama saja. 2 kali 5 dengan gaya hidup bekerja non muslim. Itu lagi lah susah nak memberi komentar apa ulasan tu susah itu ya. Baik jamaah sekalian. Sekarang mari kita baca hadis yang berikutnya. Kalau dalam kitab Subulus Salam hadis yang ke 1409. Tapi kalau dalam buku jamaah sekalian tu hadis dan terjemahan itu yakni hadis yang ke 1522 ya. Daripada Abu Dzar Al-Ghifari. Ya, Al-Ghifari. Hadis ini tajuknya yakni hurmatud dzulmi. Okey, tolong dilihat ya yang ada bukunya. Hurmatul zulmi tajuknya. Haramnya perbuatan zalim. Haramnya perbuatan zalim. Atau hukum haram bagi perbuatan zalim. Hadis ini ada yang ke-1522 daripada Abu Dzar riwayat Muslim. Sebetulnya hadis asalnya sangat panjang ya Mas sekalian ya. Sangat panjang. Tapi dalam buku ini ya pendek saja karena dikaitkan dengan yang bab zulmi, masawiul, termasuk masawiul akhlak kan. Kan tajuknya masawiul akhlak. Budi pekerti yang buruk. Nah, salah satu daripada contoh akhlak yang buruk yang dikeji oleh Allah. Apa itu? Zalim. Baik, saya bacakan yang pendek, lepas itu nanti kita baca yang panjang supaya kita dapat pelajaran banyak. An Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an
Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi ar-rabbihi qal. Daripada Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda merawihkan daripada Tuhannya. Ya, bahasa kita, hadis ini memang hadis qudsi. Firman Allah, tapi Nabi yang menyampaikan kepada kita dengan susunan bahasa Nabi sendiri. Itu hadis qudsi. Firman Allah, tapi Nabi kepada Nabi, tapi Nabi menyampaikan kepada kita dengan susunan bahasa Nabi sendiri. Nabi yang menyusun sendiri. Kalau Al-Quran kan lain. Firman Allah yang disebut pada Nabi, dan Nabi menyampaikan 100% sama dengan bahasa uslub yang Allah. Allah Imran. Halo. Ya Ustaz. Halo Imran. Ya, Ustaz boleh dengar kan? Boleh. Tak, tadi hilang. Ustaz sekat Ustaz. Okey Ustaz. Ustaz boleh testing. Halo. Okey. Ada. Tadi macam ada gangguan sikit. Bukan, video dia hilang, gambar hilang. Sekarang hilang ke Ustaz? Okey. Okey dah. Nampak? Okay. Sekarang nampak. Okay. Allah berfirman, Nabi sabda, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, inni haramtu dzulma ala nafsi. Sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman ke atas diriku, kata Allah. Wa ja'altuhu bainakum muharraman. Dan aku telah jadikan ianya, yakni kezaliman itu, sesuatu yang diharamkan di antara kamu. Sebab itu, fala tazolamu. Janganlah kamu saling menzalimi, menganiaya. Allah tak kata jangan kamu menzalimi, tapi Allah kata jangan kamu saling zalim menzalimi. Ini hadis dalam buku ini pendek, tapi sebenarnya hadisnya sangat panjang, sekalian. Tapi mungkin ya, ini hanya dipetik sebagian saya berkaitan dengan akhlak yang buruk, yakni zulmun. Walau bagaimanapun, supaya kita dapat pelajaran yang lebih, saya ingin bacakan, walaupun secara ringkas penjelasannya, hadis sepenuhnya. An Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, Nabi SAW fima yarfi Rabbi azza wa jalla qala, ibadi wahai hambaku, inni sunya aku haramtu zulma ala nafsi. Aku telah haramkan kezaliman atas diriku. Faja'atuhu bainakum muharraman, maka aku jadikan kezaliman itu sesuatu yang diharamkan di antara kamu.
Fala tadzalamu. Itu janganlah kamu saling zalim berzalim. Ini satu. Poin pertama, larangan berbuat zalim. Bagaimana penjelasannya? Nanti. Yang kedua, Allah berfirman, Ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Baik hambaku, semua kamu itu asalnya adalah sesat. Sesat belaka. Semua kamu. Tanpa kecuali. Kecuali orang yang aku beri dia petunjuk. Keadaan kamu yang asal adalah sesat. Jika ada di antara kamu yang tak sesat, itu karena aku beri petunjuk kepada kamu. Sebab itu fastahduni. Mintalah, rajin-rajinlah minta petunjuk pada aku. Nescaya aku bagi kamu petunjuk. Nombor 2, cerita tentang hidayah. Ini penting, ini kaitannya dengan apa ya istilahnya? Makanatul abad inda rabbi. Hadis ini sebenarnya lebih banyak yang selepasnya itu. Selain larangan zulm itu. Menceritakan tentang makanatul abdi inda rabbi. Kedudukan seorang hamba di hadapan Tuhannya itu seperti apa, sebagai siapa, dan di mana. Jadi Nabi mengajar kita melalui hadis qudsi ini supaya kita ni tahu siapa kita di hadapan Allah, kita ni sebagai apa di hadapan Allah, kita ni di mana sepatutnya position kita di hadapan Tuhan. Bukankah penting? Itu nama makan untuk apa? Orang yang kenal kedudukan seperti ini, insya-Allah baiklah. Insya-Allah baik. Kalau tak tahu kedudukan dia, tak tahu siapa kedudukan Allah. Yang kedua. Yang ketiga, ya ibadi kullukum ja'i illa man at'amtuhu. Baik hambaku, semua kamu asalnya adalah kelaparan. Lapar. Kecuali orang yang aku beri dia makanan. Sebab itu, fastat'imuni ut'imkum. Mintalah makan oleh kamu pada aku. Pasti aku akan beri kamu makanan. Nomor 3, cerita tentang rezeki. Allah beritahu semua kita fakir. Tak ada yang kaya. Papa kedana, kebuluran. Kalau bukan karena Allah bagi kita makan. Sehingga jika sekiranya hanya sesuap nasi sekalipun yang masuk mulut kita, ingat, semata-mata anugerah Tuhan. Ya ibadi kullukum arin ila man kasaituhu. Ila man kasaitu. Fastaksuni. Taksukum. Baik hambaku, semua kamu itu adalah telanjang. Tidak ada yang punya pakaian. Kecuali sesiapa yang aku beri dia pakaian. Sebab itu mintalah kamu pakaian pada aku. Aku akan beri kamu pakaian. Tengok. Yang keempat cerita tentang pakaian. Rezeki juga. Ini agar kita sedar ni. Bahasa benar. Wahai, semua kamu ini asalnya sesat. Jangan merasa hebat kamu. Kamu sesat. Kecuali orang yang aku bagi hidayah. Kecuali orang bumi. Semua kamu ini kebuluran. Kecuali orang yang aku bagi minum. Semua kamu tak punya baju, tak punya pakaian. Kecuali. Jangan berlagak kamu. Mampu. Kenyang. Punya itu, punya ini. Ya ibadi. Innakum tukhti'una bil-lail wa nahar wa ana aghfiru lakum dzunubakum jami'an. Fastaghfiruni aghfir lakum. Wahai hambaku, semua kamu itu adalah hamba-hamba yang buat salah. Siang, malam, pagi, petang buat salah belaka. Selalu melulu. Wa ana aghfiru lakum. Kamu tahu tak, aku sentiasa bersedia memberikan keampunan bagi kamu.
Terutama jam sekian banyak gangguan nampaknya hilang. On off ni. Semua kamu adalah pandai buat salah. Tapi ingat, jangan khawatir. Aku Tuhanmu sentiasa bersedia memberikan pengampunan. Sebab itu jangan bosan-bosan, jangan malas-malas, jangan jemu-jemu, jangan putus asa. Mintalah ampun olehmu kepada aku. Fastaghfiruni. Aku akan ampunkan. Yang kelima. Yang keenam. Ya ibadi innakum lan tablughu dzurri fatadurruni falan tablughu naf'i fatanfa'uni. Baik hambaku. Kamu tahu tak? Sesungguhnya perbuatan buruk kamu, kedegilan kamu, kekufuran kamu, kedegilan kamu, pembenentangan kamu pada aku, sedikit pun tidak memadarkan aku, merugikan aku, mengurangi kemuliaan aku. Sungguh pun semua kamu ini degil. Sebaliknya, kebaikan kamu, ketaatan kamu, kepatuhan kamu padaku pun juga tidak sedikit pun memberi manfaat kebaikan bagi aku. Allahu Akbar. Di sini Allah memberitahu kepada kita, wa ghaniyun 'anil alamin. Iba ya, ghaniyun 'anil alamin. Kemuncak kemuliaan. Yang berikutnya, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zala dzalika fi mulki ma zada dzalika fi mulki syai'an. Wahai hambaku, jika sekiranya generasi-generasi kamu yang dahulu dan generasi kamu yang kemudian, ima golongan jin, wa ima golongan manusia, semuanya itu adalah menjadi hambaku yang paling bertakwa. Paling bertakwa, paling takut kepada aku. Kalau manusia seperti mana takwa dan takutnya, patuhnya Nabiku Muhammad SAW. Atau semua kamu golongan jin dan manusia patuh padaku sebenarnya patuhnya Jibril alaihissalam. Kamu tahu tak? Kepatuhanmu kepada aku itu. Mazada dzalika fi mulki syai'an. Ia tidak menambahkan sikit pun kekuasaanku. Jangan kamu fikir kekuasaanku bertambah, kedudukan aku bertambah kuat, keterpujianku bertambah hebat. Tak. Sebaliknya, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbin rajulin wahidin minkum ma naqasa dzalika min mulki syai'a. Sebenarnya jika generasi yang dahulu, generasi kemudian, golongan kamu, golongan jin, degilnya luar biasa. Semua degil macam dia iblis. Semua macam iblis. Degil sungguh, tak ada yang jadi setan pun tak, semua iblis lah. Kamu tahu tak bahawa kedegilan kamu, maksiat kamu yang tidak sedikit pun mengurangi kekuasaan aku. Sifat aku tetap terpuji, tidak terjejas keterpujianku. Aku tetap mulia, kemuliaan aku tidak berkurang. Aku tetap berkuasa dan tidak menjejaskan kau sikit pun. Nah, di sini Allah benar-benar syaitan menunjukkan tadi dengan kamalul izzah, kamalul udrah, dan itu ghaniyun 'anil alamin. Itu panjang penjelasannya hadis ini. Bahkan kalau dalam ngaji-ngaji di pondok biasanya satu hadis ini berhari-hari, berminggu-minggu dijelaskan satu karena sangat luas penjelasannya. Kemudian yang berikutnya, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla insanin minhum mas'alatahu ma naqasa dzalika 'indi illa kama yanqusul mikhyat idza dakhala al-bahr. Wahai hamba-hambaku, kamu kena tahu, jika sekiranya seluruh bangsa kamu, manusia,
Dan seluruh bangsa jin yang jumlahnya kamu tak tahu, berbilion ya mas jumlah jin, triliun mungkin lebih banyak dari kita. Seluruh daripada yang dahulu hingga sekarang kumpul, tak tahu sudah berapa bilion jumlah manusia di zaman Nabi Adam, sudah berapa triliun jumlah jin berkumpul di satu tempat yang luas tentunya. Lalu semua berdoa kepada aku, memohon satu pada aku. Permintaan pohonnya pula berbeza-beza. Itu minta ini, itu minta ini. Semuanya meminta dan perbiar semuanya berbeza. Dan aku, kata Allah, berikan setiap apa yang diminta oleh mereka. Ini dapat, ini. Tak ada yang tak dapat. Kamu tahu tak? Jika itu berlaku seperti sekalipun, ketahuilah, apa yang aku miliki tidak berkurang sikit pun. Walhal semua kamu dapat apa yang diminta dari segi jenisnya, di jumlahnya. Tapi apa yang aku miliki tidak akan berkurang sedikit pun. Illa, kecuali kalau kamu nak buat perumpamaan pun, kata Allah. Kecuali, kama yang kusul mihyat ila dakhal. Hanya seperti jarum, ambil jarum, masukkan dalam air laut. Lalu tarik baliknya. Air laut yang membasuh hujung jarum kecilnya itu, itulah pemberianku kepada seluruh kamu, yang kamu dah tak mampu menghitung tadi. Sudah air laut itu ibaratnya apa yang aku masih miliki. Kamu melihat kekurangan air laut karena sebagian kecil airnya menempel di hujung jarum. Lalu kita, air laut ini sudah surut lah. Macam mana boleh tahu surut? Surut. Macam mana boleh surut? Semalam ada orang celupkan jarum. Semalam boleh berikan jarum. Tidak mungkin. Begitulah Allah Maha Kaya. Kepemilikannya sangat luas. Kurnianya sangat luas. Ya ibadi, innama hiya a'malukum. Sebenarnya apa yang kamu lakukan, semua amal perbuatan kamu. Yang baiknya ke, yang buruknya kan. Sihalakum. Ingat, jangan lupa. Aku akan catat. Aku akan kira. Aku akan jaga catatan itu. Uksi. Tuma wafikum iha. Kemudian aku simpan dan nanti aku akan dedahkan pada kamu. Selepas aku dedah pada kamu untuk diminta pertanggungjawab, aku akan beri balasan bagi amal kamu sesuai dengan perbuatan kamu. Ngam. Cukup. Ini ingatan Allah. Sebab itu hati-hati. Jangan kamu fikir hanya karena kecil, kamu fikir tak ada pertanggungjawaban. Tidak. Jangan kamu fikir Allah hanya murka bila ada hanya balasan dosa, bila yang dia akan itu benda yang besar. Sekecil apapun kesalahan, bila kamu tidak minta ampun, bahkan kamu meremehkan kejahatan karena kecilnya, itu adalah dosa. Kejahatan itu dosa, silakan. Meremehkannya karena kecil aja, itu pun dosa lagi. Faman wajada khairan falyahmadillah azza wa jalla. Sesiapa saja yang mendapati amalnya baik, hendaklah segera memuji Allah. Pujilah Allah kalau ia bisa melakukan amal baik. Wa man wajada ghaira dzalik, tapi bila ia mendapati amalnya selain itu, amalnya tidak baik, fala yalumanna illa nafsah. Jangan sekali-kali ia mencela kecuali dirinya sendiri. Ini lengkapnya hadis itu. Hadis selengkapnya panjang itulah ya Mas Lan, riwayat Muslim. Sehingga seorang imam madhab lah, boleh kata imam madhab kan? Ahmad bin Hanbal kan sebagai imam madhab. Ya, maksudnya seorang imam yang fatwanya banyak diikuti oleh umat Islam hari ini. Sehingga terkenal sebagai madhab.
Hambali, kan? Ulama yang tersohor lah. Murid, salah seorang murid cerdas Imam Asy-Syafi'i. Imam Ahmad ni ya salah seorang murid yang cerdas bagi Imam Syafi'i. Imam Syafi'i juga seorang yang hebat, dan Imam Syafi'i adalah salah seorang murid cerdas Imam Malik. Imam Malik demikian juga salah seorang murid cerdas Imam Abu Hanifah. Luar biasa 4 orang ini. Punya hubungan guru dan murid. Jadi hasil didikan Abu Hanifah lah salah satunya sehingga menjadi seorang Imam Malik yang dahsyat. Berkat guru dan asuhan Imam Malik lah dia menjadi seorang Imam Asy-Syafi'i, Muhammad Asy-Syafi'i yang hebat itu. Berkat ilmu yang luas, penjelasan yang detail Imam Asy-Syafi'i lah sehingga menjadi murid yang hebat seperti Ahmad bin Hanbal. Tidak perlu diragukan. Imam Ahmad bin Hanbal, jemaah sekalian, pernah memberi komentar terhadap hadis yang panjang tadi, termasuk ini hadis ini yang termasuk tentang zalim tadi lah. Apa kata beliau? Hadzal hadisu min asrafil ahaditsil qudsiyah. Ini kata Imam Ahmad ya, bukan kata saya. Hadis ini adalah termasuk hadis-hadis qudsi yang paling mulia, yang paling agung. Hadis qudsi banyak. Dari sekian banyak hadis qudsi, inilah hadis yang asyraf, paling mulia, paling tinggi nilai dia. Karena tajuk yang dibicarakan dalam hadis qudsi ini. Tajuk dia. Maudhu' dia. Bayanul ghinallah. Pertama yang ini tentang sifat ghani Allah. Sifat Allah yang maha kaya, yang zat yang tidak berhajat kepada selainnya. Hadis ini juga cerita panjang lebar tentang faqrul abdi ilaih. Sifat kefakiran seorang hamba kepadanya. Itu tajuk utama dia. Tajuk utama, topik utama dalam hadis yang panjang itu, kata Imam Ahmad, 2. Pertama, cerita tentang ghinallah. Sifat maha kaya Allah terhadap makhluknya. Dan yang kedua, tajuk besar 2, yakni sebaliknya lah. Sifat iftiqar, fakir seorang hamba kepada Tuhannya. Pada Tuhannya. Dan berkaitan dengan tajuk masawi'ul akhlak, budi pekerti yang buruk, disebut nomor 1. Ini benar-benar ketika Allah berbicara tentang banyak perkara dan semuanya penting, lalu disusun semua nomor 1, nomor 2, nomor 3, ya secara logik kita boleh faham. Yang diletakkan pada urutan pertama, itu pasti yang terpenting. Yang lain penting. Tapi yang disebut pertama itu mesti yang paling utama. Yang kita mesti beri tumpuan lebih. Bukan maknanya yang selepasnya tak penting, bukan begitu ya. Ada 5-6 perkara disebutkan. Lalu nomor 1, 2, 3, yang pertama itu mesti. Yang dibuat awal tu. Kita disuruh memberi tumpuan lebih. Apa dia? Tentang hurmatuz zulmi. Haramnya, hukum haramnya berbuat zalim. Saling. Di mana Allah berfirman, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi
Wahai hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan zalim ke atas diriku sendiri. Allah Subhanahu wa taala mengharamkan berlaku zalim atas zatnya sendiri. Jadi bukan diharamkan oleh selain Allah. Karena tidak ada sesiapa yang berkuasa ke atas Allah. Allah tu maha berkuasa. Itu Allah berfirman, aku haramkan zalim itu atas diriku sendiri. Dan aku jadikan ia haram atas diri kamu. Kalau diriku, Allah yang maha kuasa, yang punya alam dan isinya, yang tidak perlukan alam dan isinya, yang semua makhluk sujud kepadanya, itu pun Allah kata, haram atas diriku zalim. Bagaimana pula engkau yang hidupnya bergantung kepada aku, yang makan minummu adalah aku yang bagi, yang pakaian kamu aku yang bagi, yang ibadahmu pun sebenarnya tidak memberi manfaat pada aku, tapi untuk kamu. Kederakanmu tidak memadarkan aku. Bagaimana mungkin sifatmu yang serba Okey Ustaz, insya-Allah Ustaz boleh sambung. dah sejuk tu agaknya tu. Dah panas ke sejuk agaknya tu. Panas ke Ustaz? Dah panas. Dah banyak kali dah. Tak usah, tambah sikit aja. Saya ulangi jam sekalian. Coba fikirkan ya. Allah Rabbul Alamin. Khalik. Yang maha dalam semua sifatnya. Maha adil, maha perkasa, maha mengetahui. Maha semuanya lah. Yang jauh daripada sifat kekurangan. Itu pun Allah beritahu kepada kita. Haram atas diriku berlaku zalim. Tiba-tiba ada manusia yang tergamak melakukan kezaliman. Yang selesa melakukan kezaliman. Bahkan bangga berbuat zalim. Ambil sesuatu yang bukan haknya. Tidak mau melaksanakan yang menjadi kewajipannya. Siapa kita? Sedangkan kita ini hamba yang bergerak pun digerakkan. Bak kata Allah dalam hadis ini, nak makan pun aku yang bagi kamu. Tiba-tiba kamu. Dari segi logik lah. Jika zalim itu dibenarkan, Allah lah paling layak untuk zalim. Jika harusnya, jika hukumnya halal. Kenapa? Ya Allah kan hebat. Semua makhluk perlukan dia. Patutlah kalau dia buat sewenang-wenang, zalim. Tapi Allah beritahu, sungguh pun aku ni Tuhan semesta alam. Semua makhluk adalah hamba. Ku patuh kepada aku, tunduk pada aku. Aku haramkan zalim. Tengok betapa dahsyatnya kezaliman. Jadi bila manusia yang mas sekalian berbuat zalim, itu dosanya sangat besar. Besar karena Allah yang maha suci, yang dari segi akal. Kalau bolehlah, dia paling berat berlaku zalim. Dia manusia tak punya apa-apa berlaku. Ingat, sehingga Allah mengatakan, sebelum mengharamkan pada kita, Allah beritahu kita, aku haramkan zalim atas diriku sendiri. Ini sebelum Allah haramkan kezaliman dilakukan kita. Coba jamaah cari, ada tak hadis atau keterangan Al-Quran atau hadis Nabi? Minta maaf ya, ini sebagai contoh ya. Sebagai contoh. Berzina itu kan haram ya, dosa besar kan, dosa besar. Tapi adakah dalam hadis ke, Quran ke,
Ketika Allah mengharamkan zina banyak. Wahai hambaku, sungguh aku haramkan zina bagi diriku. Subhanallah. Maha suci Allah daripada fitnah. Sebab itu aku haramkan zina ke atas kamu. Ada? Tak ada. Allah terus latang rebus zina. Bukan zina itu bukan zina itu tidak haram. Allah mengharamkan arak. Ada Quran kata ke, hadis beritahu kita ke, wahai hambaku, sungguh aku haramkan atas diriku minum arak. Maha suci Allah, maha suci Allah. Tapi ketika cerita tentang zalim, sebelum Allah haramkan kepada kita, wahai hambaku, kamu kena tahu setahu-tahunya, aku sebagai Tuhan sekalian alam itu pun haram atas diriku zalim. Apatah lagi kamu? Bahasa mudahnya, jika sekiranya aku belum beritahu kamu yang zalim itu haram atas kamu, kamu pun kan sudah faham yang zalim yang tak layak untuk kamu lakukan. Sebab apa? Aku yang Tuhan semesta alam pun haram melakukan kezaliman. Apatah lagi kamu? Bagi saya lah bahasa seperti itu, kalimat seperti itu, struktur ayat, tarkibul jumlah yang diucapkan mutakalim pada mukhatab itu. Oh, bagi saya menunjukkan bahawa betapa kejinya sifat zalim ini. Betulkah Allah ini mengharamkan zalim dan oleh zalim? Allah sini memberitahu kita yang masih dalam Quran ya. Dalam hadis ini sudah. Tapi sebelum hadis ini dalam Quran ada banyak contoh. Jangan nanti boleh rujuk ya dalam Al-Quran. Quran saya surah Qaf banyak. Surah Qaf ayat yang ke-29. Di sana berbunyi wa ma ana bizalamil lil abid. Dan tidaklah aku menzalimi, berbuat zalim bagi hamba-hambaku. Ada. Surah Ghafir ayat 31. Allah berfirman, wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Dan tidaklah Allah menginginkan, menghendaki kezaliman bagi hamba-hambanya. Itu surah Ghafir ayat 31. Jangankan melakukan kezaliman, terlintas nak buat zalim pun tidak. Subhanallah. Ada keinginan berlaku zalim pun tidak. Apalagi melakukan kezaliman. Itu surah Ghafir ayat 31. Surah Yunus ayat 44. Innallaha la yazlimun nasa syai'a. Sesungguhnya Allah itu tidak menzalimi manusia sedikit pun. Dan banyak lagi. Ringkas kata, imam berdasarkan Al-Quran atau hadis-hadis sahih bahawa melakukan kezaliman itu hukumnya haram. Apa itu kezaliman? Apa jenis-jenisnya? Sehingga begitu dahsyat cara Allah beritahu pun berbeza. Dan dalil keharamannya bersifat qad'i. Ini nanti yang kita akan pelajari sama insya-Allah. Bila diizinkan oleh Allah. Jemaah sekalian, nampaknya itu saya yang bisa sampaikan. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah, yang daripada Allah jua, yang silap kalama saya sendiri. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu syaitonir rajim. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.